to a caveman. She's Bonjour à tous. Aujourd'hui, intéressons-nous à l'une de mes figures favorites, le Bird of Paradise, tête en bas, mais nous verrons également la version tête en haut. Donc, pour le Bird of Paradise, nous avons deux entrées, soit depuis l'inside, soit depuis l'outside. Vous essayerez les deux et verrez laquelle vous correspond le mieux. Personnellement, je trouve ça plus facile d'aller dans le Bird of Paradise depuis un inside. Donc, depuis un inside, je vais me placer en inside et je vais conserver la main intérieure sous mon genou intérieur. Puis, je vais décrocher la main extérieure, regarder la pôle, récupérer la pôle, tirer ma tête en arrière pour avoir une belle accroche au niveau de ma nuque, du moins un point de contact, et serrer mon coude. Je dois être en capacité de pouvoir sucer mon pouce. Puis, je vais venir changer mon accroche pour passer d'une accroche intérieure à une accroche extérieure, plier ma jambe, venir la récupérer. Et raccrocher notre outside. Alors, dans cette version depuis l'inside, que va-t-il se passer? Je vais me placer en inside, puis je vais essayer avec ma main libre de venir récupérer la pôle. Et je vais essayer de venir caler ma nuque, puis surtout tendre mon bras, utiliser ma deuxième main si c'est nécessaire pour venir serrer mon pouce et pouvoir récupérer mon pouce. Une fois que je vais être dans cette position, je vais venir faire un switch en outside. Je vais vraiment imaginer que je suis un ressort que je compresse afin de venir me faire le plus petit possible, ok? Plus je vais être en torsion et enroulé, plus mon genou va être derrière mon épaule. Je pourrai donc récupérer mon talon, développer pour finir le positionnement de mon Bird of Paradise. Qu'est-ce qui va vous aider dans votre Bird of Paradise? Dans un premier temps, vous devez réussir à bien serrer votre coude et vraiment essayer de le serrer et de pouvoir sucer votre pouce. En effet, si votre coude est un peu trop haut, il va être difficile pour vous de récupérer la pôle, vous aurez plus de chemin à faire. Venez donc, serrer le plus possible votre coude pour avoir une trajectoire descendante, ok? 2, ce qui va vous aider pour récupérer votre jambe, va vraiment être, une fois que vous êtes dans votre bob, de ne pas vous étirer, mais au contraire, imaginez que vous êtes un petit ressort et que vous voulez vraiment vous enrouler, cambrer, pour le plus possible la jambe derrière ton épaule. Donc vraiment, je viens m'enrouler, cambrer, sortir le coccyx. Enfin, une fois que je vais être dans cette position, cambrer avec le genou le plus possible en dehors, je vais pouvoir récupérer au niveau de mon talon, enfoncer le plus possible ma jambe derrière mon épaule, puis une fois que ma jambe est derrière mon épaule, en même temps que je développe ma jambe, je laisse glisser, m'immoler, je récupère et je développe. Ok? Je vous remonte. Hop, inside, poum, relâche. Si c'est nécessaire, si tu as du mal en souplesse, tends tes bras, récupère, allonge-toi, garde la tête tirée en arrière et serre le plus possible. Ok, viens faire ton switch. Mets du poids dans ton bassin. Là, je viens de m'asseoir au niveau de mon bassin le plus possible et récupère ton talon, enfonce ton genou derrière ton épaule, développe, mi-mollet. Hop, une fois que tu as ton accroche, tu serres au maximum ta cuisse intérieure contre la pôle, tu gardes la tête tirée en arrière, tu donnes pour vérifier que tu tiens et hop, et on raccroche. Évidemment, plus vous êtes souple, plus il sera facile pour vous de récupérer votre jambe, mais n'hésitez pas, si vous avez des petites difficultés, de passer par ces étapes. Bien placer son coude, vraiment venir s'asseoir le plus possible, récupérer au niveau du talon, puis m'immoler. Il est également possible, pour gagner les ultimes centimètres manquants, de décrocher l'accroche de notre genou. Cela peut nous aider à donner un tout petit peu de jeu qui peut être des fois nécessaire afin de pouvoir récupérer notre jambe. Je vous remontre avec cette astuce. Inside et hop, je récupère. J'utilise ma main ou non. Je garde ma tête tirée en arrière. Tête, accroche au niveau de la taille et à la fin j'aurai l'accroche au niveau de la cuisse dans mon Bird of Paradise.
Et, hop, switch, mets du poids dans tes fessiers, récupère. Poum. Si c'est difficile, tu peux décrocher ici pour avoir, hop, gagné des centimètres afin de récupérer, hop, ta jambe. Ok. Super. Intéressons-nous maintenant à l'entrée depuis la outside. Je vais donc partir dans un outside. Hop. Et une fois que je vais être ici, décroche ta main extérieure. Viens caler ta nuque. Plie, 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 plie pour t'enrouler. Et tends ton bras pour venir caler ton coude. Bam. Une fois que je suis ici, hop, je récupère ma jambe, j'enfonce ma jambe derrière mon épaule, mi-mollet. Je serre ma jambe contre la pôle. Hop. Tac. Et je raccroche. Et pour finir, sur le Bird of Paradise, c'est en bas. Voici l'une de mes entrées préférées dans le Bird of Paradise depuis le handspring en twisted grip. Ok, superbe. Intéressons-nous maintenant au Bird of Paradise tête en haut. L'entrée dans le Bird of Paradise tête en haut ressemblera un peu plus à l'entrée depuis l'outside et nécessitera un peu plus de souplesse. Elle partira depuis un site. Donc, nous allons partir dans un site sorcière avec la jambe que nous voulons récupérer très haute. Je vais donc déhancher la fesse correspondant à cette jambe. Ok. Puis, donc, je vais placer ma main libre en cup. Si vous avez la fesse droite au-dessus, main gauche en cup, je vais venir créer un grand cercle, ouvre la fenêtre, passe dans le trou, comme lorsque tu viens te placer dans un baby snake. Hop. Je vais avoir une accroche au niveau de mon genou. Et je vais m'enrouler le plus possible sur la pôle. Mon bras du haut me repousse afin vraiment de m'enrouler et de venir me faire le plus petit possible sur la pôle. On retrouve l'idée du ressort qui s'étire afin de vraiment avoir le plus possible le coccyx sorti. Et je vais utiliser ma deuxième main pour garder ma nuque plaquée, le temps de tendre mon bras et venir hop, soit le placer directement si tu as la souplesse, soit récupérer avec ta deuxième main, tac, récupère ton bras. Une fois que je suis ici, j'essaie de conserver absolument mon en dehors, engage tes fessiers, lève ta jambe, récupère au niveau de ton talon, enfonce ta jambe derrière ton épaule et développe pour venir récupérer. Hop. Ta jambe. Ok. Donc voici ce qui va se passer au sol. Sur barre, le principe est exactement le même. Je pars donc dans un site sorcière. Hop, prêt à déhancher. Mon accroche genou et ma main en cup. Créer de l'espace. Tire, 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 tire pour venir t'enrouler. Tends au nécessaire. Utilise la seconde main. Plie ta jambe. Essaye d'avoir le genou le plus possible derrière ton épaule. Récupère tes talons. Enfonce ta jambe derrière ton épaule. Mi-mollet. Hop, on récupère. On plaque la main contre l'épaule. On engage le fessier. Et hop, on raccroche notre site. Je vous remercie et bon courage pour le Bird of Paradise tête en bas ou tête en haut.